patrolage kan RPN Patrols. Entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lim. Bicol Connection. Bicol Connection. Mga tugang, welcome sa Bicol Connection. Ang sa ko yung mga partner sa Giraray, si Engineer Felix Lagrima sa technical. Sa information, Rodel Cesar. Sa opisina, si Ma'am Kayla Ligacion Valdez, ang samong finance manager. Sa transmitter site, Engineer James Oco and Tony Saison. Mga kakaiba ng tamang Giraray sa lawas, inda karundang Philip Barasina alias DJ Pogi. And si Ruth Pornilio sa Sinibapa. Kabali dyan si karundang Rocky Bayubo. Abot kitang 11 o'clock in the morning. Sa pag-urlay-ulay kan mga napapano na tema ng daw na Biyernes. Pizza 14 kan na bulan na Enero taon 2022. Lang dali ka panahon ano? Tayan ta daw di sa STL baga na uda STL ngon pala ano ta alert level 3 kita. Okay, sa mga may kumpleanyo, happy birthday and may you have many more birthdays to come. Sa mag-aragom na masilibrar kan sa endang wedding anniversary, happy wedding anniversary po sa endo. Magtinirmang pulugod ang abaan ng garuna sang kaka o tangguli kahamis na pag-iribanan kan mag-aragom. Saludo daw ako dyan. Bagaan mag-aragom talagang nagdadanay sa hirap at ginhawa. Iyo man pati bagaan sinusumpang kan mag-aragom pag ikinakasal. Magsasama sa hirap at ginhawa. Kundi minsan may nakupsit. Kung baga sa ano, dahil sa tukso, ini man kayang nasa Biblia na kaya yan mga tugang. Na pag an tukso dahil malabanan, asin kung an palay lumapit sa manok, kalangan man kayong dahil tukaon. Ano, ito nga ning istoryatang nabasa na sarong national news nangyari sa